लाइफ के एंजॉय नंगजी कोरली हो बताई इसी चोरजी पिरथे केवं के ahok loko korte lake achosi wartet lo nang Kan pini hempen nangkelo atang take pini khroros laplo korli dei neke langma korte chok penap kene dolom hata nangelo hem atum tatangka nang sender aret retiko ningkang dungho dom pinone korte fere pikma korte hem atum fan nangke neke pinita suri kep korte ke hang hem atum fan etum ketekte antamelo sarpi esopo ketek nang po Laloti sarbura etum ketekte alarke esopo teknangko. La anchot kali lang sarbura. Anso se siklem nang lang esopo ketek ji afangke. Koson loma sarbura nangke. Hor kejun lok pensi nangkai cepadan poma. neso sopin so kabe ajoy nesi nepanke bang nangke lang rop loho nang si kopai kaheno sarpi neke kopai me So arlota esolo sarbura. Chinghon nangpo. neke pirte dodelo sarpi nang tumle dodum pa menon neke pirte te dota ale avelo neso sopin so aveke Ajo hembang da prang-prang tuko. Kong erpen netum ta fere duk titi. Non malom ke kang huta jui jam tang hoko. Fere ong neke. nele ajo wangder lote tumke cholong lelo mata chetta Netum afanta nang mata ceta koho. Nangke nang mata tema. Stefan nanga nang bujai nanji abang kaliko dojoi ajata kali lo nepanke arloso pelok di enjoy lo kusi nang tin lobon nang tumafan tangta nang pasung se loma pue Eson bak ninje lote aning cepatilo kaita. lam ninge aretri nangreng sodakna Jera pini perjiki nang itu. I need a break. Sing arong klang, avilon an, sing hondu, sidonon puan, prai prilubon, haiya son, sikiki buni kaya jom. Hi guys, nilimen alon timong nilirong boksong beskar bianglong. Kostono video ke? Langmi ma mate langno comments long pachini tha. Nal tu fan churup pikan lo. Lapan arni. Nal tum nang kang hon nang support pen liphan. YouTube hins tame nang support don mate nal tum angkang hon dun churup pikan lo. Asi nal tum tu an fans tame arna me hutmi padana. Asi pini video ke lan lo. Tada bye bye.